Welcome, un felis dia. Awe nos ta na Altocar. Dikon? Pasobra awe Altocar ta bai ta menshoná bo e produkto nobo ku nan ta bai tini. I ta p'esei mes mi ta kere ta mihó pa nos tin Kenneth Wever, ku ta e direktor di Altocar, pa asina ei pa bo introdusí e servisio nobo, e produkto nobo ku bo ta bai haya na Altocar. Señor Kenneth, sigur un felis dia. Konta nos un produkto nobo ku bo sta ta kuminsá brinda nos ta bisa pueblo di Aruba. Bon dia, bon dia. Bon bini un bia mas na Altocar. Manera bo sta weitando nos tras, nos a kuminsá ku undercoating. E ta un produkto ku nos tabata tin hopi tempu den pipeline, pero nos mester a hasi e parti logístika di pone un brecha apart, etcetera, kual nos tin awor aki kubrí. Entrante djaluna, dus awe, nos ta kuminsando ku e produkto aki. Anto, invitando Aruba, dus esaki no ta pa Altocar su outonan so, esaki ta pa kada kliente ku kumpra un outo nobo, kualker marka na Aruba ku bo ta kumpra i bo ke protehé kontra salpeter, kontra e salo, kontra e tera di lamá, depende ki produkto bo ta kumpra, nos por duna e undercoating i e konsekuensha ta ku e garantia ta ekstendé. Bo ta haña muchu mas promé ku bo outo disidí di bai frustra riba bo. Kenneth, splika nos un poko kon esaki ta. Dus nos ta djis yama Altocar, nos ta bisa na tende nos kier e servisio di undercoating, kon esaki ta bai ta? Korekto, nos tin e manera tur tur service den garashi, undercoating ta bira un parti di esei. Dus un kliente ta yama i ta bisa mi kier un undercoating, nan ta bin kinan, nos ta hasi un inspekshon di e outo, si e ta nobo e ta haña e tratamentu mas lihe, mas fásil, si e outo no tin nada bou dje. Si e ta un outo ya usá, por ta e tin ku pasa dor di un sandblast òf e tin ku wòrdu hasi limpi ku preshon. Anto e dependiendo kiko ta e size di e outo, e preis ta wòrdu stipulá. Preisnan ta bai varia entre 690 te ku mas o ménos un 890. E bandanan ta bai te preis, dependiendo e size atrobe di e outo i kon hopi daño tin bou di e outo hasi kaba dor di nos salpeter na Aruba. Hasi, hasi yendo bo pregunta korto, un outo nobo nobo kumprá na kualker otro marka òf na Altocar mes, drenta aki den, e no tin no di pasa den tur esei. E ta drenta, wòrdu hasi limpi i undercoat mesun dia. Den e kaso aki nan ta djis yama na e number di telefon, señor Kenneth, duna nos e number di telefon. E number di telefon, ya, mi no tene fo'i kabes awor akinan, pero e number di Altocar, nan ta yama ele, i òf nan ta yama e number di garashi, tur ta, tur dos number ta disponibel, anto obra traha nan afsprak pa esaki. Sí, e ta, e ta wòrdu hinká den sistema, e ke, e úniko diferensha ta e kliente lo pèrdè su outo pa un dia. E ta pèrdè ful un dia, pasobra e outo tin ku keda na halto pa e seka promé ku nos pone e wielnan bèk, etcetera, etcetera. Señor Kenneth C. Te tabata ta sigur señor Kenneth Wever ku ta direktor di Altocar. Nos ta bai Kenneth mi no sa si nos por haya nos ta bisa e kabayero ku ta trahando nos ta bisa riba e outo pa asina ei por duna nos un poko mas splikashon pa lokual ku ta trata e trabou kiko tur ta e trabou ku ta wòrdu hasi riba e outo manera señor Kenneth Wever ya kaba a menshoná ku e ta un dia di trabou pero laga nos papia pa esun ku ta hasi nos ta bisa e trabou. Pasa bo kinan kabayero sin miedo. Pasa bo kinan sin miedo. Prome ku tur kos mi por a haya bo nomber? Welcome, mi nomber ta Enrique. Mi ta enkargá ku e departamento di undercoating. Laga mi kita esaki rato. Anto, well, nos kier a deseá tur hende un welcome pa bini serka nos. Esaki ta un departamento nobo ku nos a hinka den e sistema di Autocar. Diferencia di otronan cu esaki ta un producto hopi, como ta bisa, den e parti aki ta un producto hopi professional y acabado bo ta repara ta un diferencia total den otronan. Esaki ta nos, como bisa, e. Regalo pa Aruba ku nos tin awor aki. Dus esaki ta un algo ku e departamento di undercoating i herensia di Autocar a bini ku un idea nobo pa nos hasi esaki posibel. E ta di un bon prijs, kuminsando di un bon prijs. Anto e. Konta nos un poko, e ta un trabou di un dia, bo ta kita e wielnan. Konta nos un tiki e tekniko, kiko bo tin ku hasi? Bon, e trabou ta, e trabou, manera ku bo ta repará, trabou ta basta trabou nos tin ku hasi, esei ta un algu ku bo tin ku kita su wielnan, fenders, tur eseinan, tur lokual ta e parti, dus esaki ta un outo eléktriko, bo tin ku cover tur lokual ta e parti di e e wayanan, sierto konan ku nos tin ku cover pa e no keda ku e mancha òf e coating riba dje, so no ta necesario, ta plastic. Nos, lo cual e enfoke ta di nos ta e parti cu ta metal. Dus e ta lo cual nos ta purba di cover completo. Bo tin algun otro pregunta? Sigur. Con hopi importante ta pa nos bisa un auto, vooral aki na Aruba, un clima cu nos ta. Con importante undercoating ta pa ta un dus e servicio aki? Undercoating ta recomendabel pa tur tipo di auto, ok? Vooral esnan nobo, si bo kier enlarge e life di bo chassis, parti abou, esey ta algo cu, ja, nos ta recomenda. Professionalmente, ta algo cu na Aruba, a nos mester di dje. Aruba tin salpeter, tin salo, hopi di nos tambe lama. Mayoria di biaha nos tambe cu nos famia, ban di lama, sinta, cu con, anto esey ta algo cu nos tin cu tene cuenta cu esey. Undercoating ta recomendabel pa tur tipo di vehiculo. Nos ta haciendo awor aki pa nos tur nos autonan cu ta nobo, nos brand cu nos ta bende, ta bini cu esaki, si nos ta ofreciendo pa nos clientenan haci'e. Pero e otro autonan cu ta riba mercado tambe ta welcome, dus basta pa ta di un periodo nobo pa nos haci'e mas lihe. No, awor den caso aki sigur mi ta kere cu señor Kenneth, mi ta kere cu sigur ta algo un servicio cu tambe wordo brinda na Aruba cu ta sumamente bon pa e clima cu nos ta na Aruba, merece nos servicio un undercoating pa lo cual cu ta trata e servicionan cu Alto Car ta bini. Dus no keda nada otro, señor Kenneth, pa asina ey pa invita pueblo di Aruba, invita tur automobilistanan, o mes esunnan cu tur cu por fin nos ta bisa a warda tanto tempo pa un servicio aki, Alto Car bin cu ne. Esaki ta e oportunidad pa invita nan, señor Kenneth. Sigur, sigur. Mi kier invita Aruba en general pa esaki. E ta un producto europeo. Nos ta tuma tempo pa un bon producto cu nos por duna garantia adicional. Riba nos autonan y autonan cu ta invita na esaki. Cualkier marca, mane tecnico a bisa, pa extende e bida contra frustro. Dus frustro tambe tuma mas dolor di cabes pa por organisa su mes pa sali bou di un auto, na chassis di auto. Mi kier invita Aruba, si nan tin pregunta, pasa serca nos libremente. Doesn't matter cu tin cualkier marca di auto, pasa serca nos, nos ta haciendo un screening di auto, nos ta lant'e, nos ta check, duna bo conseho, duna bo kico tur tin cu pasa, y nos ta duna bo undercoating tambe riba dje, pa disfruta y tin e garantia cu e auto tambe tin un bida mas largo. Asina mes. Dus, usuario di 24 ora, sigur esey ta señor Kenneth Wever, director di Alto Car, cu awe a introduci un producto nobo, un servicio nobo pa e comunidad di Aruba. E undercoating, cu tur hende ta warda pa aña caba. Wel, Alto Car bin cu ne, na Alto Car, bo mester trece bo auto. E ta un trabou di un dia, bo mes por scucha, nan ta habri di dialuna pa diasabra te cu 6'30 di atardi, non-stop, yega, bin cu bo auto, laga nan inspecciona, laga nan bisa bo, so nan tin un persona expertise den esaki, ta bisa bo exactamente cuanto lo sali bo y ta un dia di trabou, ta un cos bo mester haci, ta yega aki na Alto Car y duna e trato di auto e miho cu merece y ta na un caminda so nan ta trata bo auto bon, cu ta aki na mes na Alto Car. Mi nomber ta Leo German y tras di camera ta Ben Lee y nos ta prome den noticia.